Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ k'awꞈ caˉ leh te k'ai chehˇ ve k'o, nawˬ hui leh nawˬ hui ve jawˇmawˇ lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ htaꞈ g'a te peuˬ ve law tehꞈ dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ la htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, maˇ g'a te tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Venˇbaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a tuˬ te laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ.